Cześć! Razem z Wami postanowiliśmy przygotować filmik dotyczący wszystkiego, co jest związane z tunelami. Pod naszym postem napisaliście bardzo dużo pytań. Jesteśmy Wam bardzo wdzięczni za to. Wybraliśmy najciekawsze i będziemy starali się na nie odpowiadać najlepiej, jak nam się uda. To zaczynamy. Ironeko Asia zadała nam bardzo rozbudowane pytanie, więc będziemy po kolei na każdą część tego pytania odpowiadali. Czy porowatość drewna znacznie wpływa na komfort, jak i bezpieczeństwo noszenia plaga? Owszem, jak najbardziej tak. Każda niewygładzona powierzchnia może doprowadzić do uszkodzenia naszego kanału lub spowodować powstawanie na przykład tych nieszczęsnych słoneczek czy blowoutów. Nierówna powierzchnia oznacza nierówny kształt tunelu. Dalsze pytanie Asi dotyczy impregnacji olejem. Co sądzimy o impregnacji olejem? Może Diana coś wypowiesz się na ten temat. Jeśli chodzi o samą impregnację olejem, w przypadku tuneli drewnianych jest to jak najlepsze rozwiązanie. Do wyboru macie olej albo rzepakowy, albo słonecznikowy, chociaż ja osobiście stawiam na olej lniany, który dobrze chroni drewno i zabezpiecza je czy przed działaniem słońca, czy nawet wody. Dalsza część pytania Asi. Czy ciągłe noszenie plaga tunelu ze stali chirurgicznej może wpływać na wytworzenie się alergii na nikiel? Jak najbardziej tak. Reakcji alergicznej na nikiel można dostać w każdym dowolnym momencie. Możecie obejrzeć nasz wcześniejszy filmik Stal kontra tytan i tam wyjaśniam różnice między tymi materiałami oraz troszeczkę właśnie o reakcji alergicznej jest poruszone. Diano, co do moich przeżyć, to jestem wielką fanką Bioflexu i gdzie mogę, to tam go wsadzam. Akryl też spoko, ale ten zapach po całym dniu noszenia. Co sądzisz na ten temat? Ja miałem wcześniej, no niestety, mogę pokazać akurat z takim wdzięcznym napisem, tylko że tu mamy plaga rozkręcanego metalowego. Ja miałem takie same, tylko że akrylowe i faktycznie muszę powiedzieć, że po rozkręceniu, po noszeniu nawet po jednym dniu, zapach z wnętrza jest niemiłosierny. Miałam możliwość przetestowania kilku rodzajów tuneli, które chociażby tutaj możecie zobaczyć. I tak naprawdę najlepszym rozwiązaniem są materiały, które są naturalne, czyli drewno, róg bawoła, ewentualnie mogą to być też tunele z kamienia. Asia pisze, drewno mnie uczuliło o dziwo, więc przerzuciłam się na róg bawoła i powróciłam też do akrylu. W przypadku akryli, tak jak i na przykład stali chirurgicznej, problem polega na tym, że wytwarza się bardzo dużo nieprzyjemnego zapachu, więc niestety po całym dniu noszenia trzeba dokładnie umyć zarówno sam tunel, jak i również kanał. Ostatnia część pytania Asi mówi o tym, że stal nosi od święta, a z tytanu nie widziałam zbyt efektownych ozdób. Różnica polega na tym, że stal jest dosyć tanim materiałem, miękkim zasadniczo, natomiast tytan jest twardy i ciężki w obróbce, dlatego z tytanu nie ma zbyt wielu tuneli do wyboru, w przeciwieństwie do stali, aczkolwiek w stali niewiele rzeczy można zrobić poza na przykład powiedzmy jakimiś otworami, czy nie wiem, chociażby wyciąć kształt gwiazdki, natomiast jakiś czas temu ktoś wpadł na pomysł wykorzystania miękkich materiałów i na przykład mosiężne ozdoby można już w bardzo ciekawych kształtach tworzyć. Mogą być, tak jak Morbid pokazuje, właśnie całe mosiężne, ewentualnie jako dodatek do drewna, tak jak tutaj macie na przykład. Oraz wspaniałe mosiężne, na przykład obciążniczki. Też mogą być rzeźbione w różnych kształtach i wzorach. Smiley 666. Witam. Otóż zastanawia mnie jedna rzecz. Czy drewniany, pęknięty tunel można czymś w bezpieczny sposób skleić? Jest on złożony z 4 części. Po upadku jedna się odczepiła. Pozdrawiam. Jeśli chodzi o drewno, niestety problem jest taki, że w momencie, kiedy jedna część, która odpadnie, zostanie doklejona, sam tunel, niestety zmieni się troszeczkę, prawda? Może mieć troszeczkę większą średnicę, albo ewentualnie w niektórym miejscu może ten kształt odstawać bardziej. Dobrym rozwiązaniem jest wtedy na przykład wyszlifowanie go, z tym, że pamiętajcie, najlepiej tego nie robić samemu, bo może być później taki problem, że tunel będzie zniekształcony, i tym samym kanał waszego tunelu zniekształci się.
Jeszcze kwestia może dotyczyć też samego kleju. Niekoniecznie musi być korzystny dla naszego organizmu. Może wywołać na przykład reakcje alergiczne i według mnie lepiej wydać pieniążki niestety na nowy tunel niż bawić się w sklejanie. Kolejne pytanie zadała nam Ewelina Ruda. Ja mam problem taki, że silikon jest ok dla mnie na wszystkie pory roku, lecz jeśli chcę włożyć stalowe bądź tytanowe tunele, od razu pojawia się limfa, swędzenie, zaczerwienienie i puchnięcie ucha. Natomiast gdy włożę labrety, banany, etc. ze stali bądź tytanu, nic się nie dzieje. Oboje jesteśmy alergikami, mamy reakcje alergiczne na nikiel. I to jest podobnie jak u Ciebie właśnie, Dokładnie, prawda? dokładnie. Ja nie mogę nosić stalowych tuneli, natomiast kolczyki jak najbardziej nic się złego nie dzieje, o ile nie są to na przykład kolczyki ze stali barwionej jakimś barwnikiem, to wtedy też pojawiała mi się limfa. Przy zmianie na tunel z jakiegokolwiek innego materiału poza stalą i akrylem nic mi się takiego nie działo. Ty masz odwrotnie z kolei. Tak, ja mam odwrotnie. Kolczyki, które noszę tylko i wyłącznie tytanowe, natomiast w tunelach mogę sobie pozwolić na stal. Sio. Przepraszam. Nie, to tylko Miyoshi. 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 Uherbashai. Arigato. Sayonara. Następne pytanie zadał nam Miyoshi. Jak mam rozpychacze, to mogę je zdejmować na przykład godzinę, dwie WF, bez obawy, że będę mieć problemy z ponownym włożeniem. Nie powinno być zbyt dużego problemu przy takich krótkich chwilach. Na pewno troszeczkę trzeba będzie się pomęczyć, żeby to włożyć, ale nie jest to jakiś strasznie duży problem. Odpowiedni poślizg, chociażby na przykład w postaci naszego takiego żelu, ewentualnie Maść nagietkowa. maść nagietkowa. Olejek rzeżoba na przykład też. Ja jestem zwolennikiem mimo wszystko jednak żelowych preparatów do poślizgu, ponieważ to daje dobry poślizg, a i szybko się w sumie wchłania. Także myślę, że nie powinno być problemu z późniejszym, z ponownym włożeniem po na przykład tym właśnie WF-ie. Oczywiście pamiętając o higienie, prawda? No raczej. Kolejne pytanie zadała nam Sherry Lady. Jaki rozmiar tunelu jest lepszy? 5 mm, 8 czy może 10? Zacząłem rozpychać kanał i zastanawiam się, jaki rozmiar jest najlepszy. Z tego, co właśnie widziałam, najmniej tuneli jest dostępnych w wielkości 5 mm. Czy rozmiar ma jakieś znaczenie? Czy różni się tylko i wyłącznie wielkością? Jaki rozmiar tunelu jest lepszy? Ciężko jest to określić. Ja na Dokładnie. początku startując marzyłam tylko i wyłącznie o 10. Wyszła sytuacja taka, że w jednym uchu noszę już 14. Jak ja zacząłem rozciągać uszy, to na początku strasznie mi się podobały grube kolczyki, ale później zauważyłem taką śmieszną sytuację. Z racji tego, że jestem osobą palącą, doszedłem do takiego wniosku, że zrobię sobie tunele dziesiątki, bo w metalowych, rozkręcanych tunelach, dziesiątkach, akurat papieros idealnie wchodził do środka. Także Też to sprawdzałam. Taką fantazję miałem, ale poszło troszeczkę dalej. To jest Wasza indywidualna kwestia, jaki rozmiar sobie zrobicie. To nie ma żadnego znaczenia, jaki rozmiar będziecie mieli, z czym się będziecie czuli najlepiej, po prostu. Smutny człowiek, sad człowiek nam zadał. Czy mam zrezygnować z tuneli, jeśli trenuję koszykówkę? Czy jest to bezpieczne? Czy podczas rozciągania uszu mogę zdjąć rozpychacze na czas treningu? Kwestia jest taka, że tak naprawdę koszykówka jest sportem, gdzie jest piłka, prawda? Więc jednak w momencie, kiedy dostaniesz po uchu taką piłką, może to być niestety problem. Rozpychacze tak, na pewno na czas treningu ja bym przynajmniej wyciągał. Jeżeli ucho jest już rozciągnięte odpowiednio, a nosisz sobie po prostu jeszcze ten rozpychacz, bo tak chcesz. Na trening ja bym jednak zakładał miękkie tunele silikonowe, earskiny z cienką ścianką, ewentualnie też silikon z troszeczkę grubszą, ale jest przynajmniej miękki, więc gdyby była taka sytuacja, że uderzy piłka, dużej krzywdy nie zrobi na pewno. I tunel się nie zniszczy. Oczywiście, nie trzeba będzie go kleić. Tak.
Kolejne pytanie zadała nam Martyna Kowalska. Co mam zrobić, gdy miałam spiralkę 6 mm, a włożyłam potem 8 i robią mi się takie brzydkie obwódki wokół tej dziury, a nie mam 7 mm? Przede wszystkim spiralki nie są do rozpychania uszu, o tym musicie pamiętać. To są tylko i wyłącznie ozdoby, które można nosić, jak już kanał jest rozepchany. Natomiast tam niżej macie prawidłowe tapery. Zresztą mamy filmik, prawda? Jak Dokładnie. prawidłowo rozpychać uszy. Obejrzyjcie ten nasz film, jak prawidłowo rozciągać uszy i tam wyjaśniam różnicę między taperem a spiralą. Dlaczego to, a dlaczego tamto nie. Dodatkowo też, jeśli chodzi o tapery, do tej pory z reguły były dostępne takie, które przeskakiwały co 2, czyli 4, 6, 8 i tak dalej. Natomiast na rynku zaczynają się już pojawiać opcje, że są dostępne co milimetr i tak również będzie u nas za niedługo. Tak, mamy już zamówione, są do nas w drodze, obserwujcie naszą stronę, nasz fanpage i na pewno taka informacja, że mamy już co milimetr, pojawi się prawie że na dniach. A póki co zostaje taśma teflonowa. Dokładnie. W tym filmiku również pokazuję, jak się nawija taśmę na taper. Atentat zadał kolejne pytanie. Jak najlepiej dbać o plagi ze szkła i kamienia? Polecacie jakieś konkretne specyfiki do nawilżania skóry, neutralne dla biżuterii, zwłaszcza tej z drewna? Jak przechowywać większą kolekcję plagów i tuneli, aby jak najmniej narażać je na niszczenie? Jednym z naszych wcześniejszych filmów też pokazuje, jak czyścić biżuterię z danego materiału. Myślę, że szkło i kamień można po prostu myć wodą z mydłem antybakteryjnym. Specyfiki do nawilżania skóry, neutralne dla biżuterii. Diano, zwłaszcza tej z drewna. To jak najbardziej naturalne, czyli olejek jojoba, olej kokosowy na przykład. Co jeszcze może być? No Do nawilżenia skóry maść nagietkowa też jak najbardziej. Może być oliwka dla dzieci. Drewnianym tunelom oliwka niekoniecznie musi zaszkodzić. Może powiedzmy spowodować troszeczkę ściemnienie, tunel ściemnieje, czy tam plag ściemnieje. Przy na przykład barwionych drewnianych tunelach bądź plagach może się okazać, że troszeczkę będzie się to odbarwiać i kolor będzie schodził i trochę się pobrudzi ucho. No niestety, coś za coś. Ale i tak jak mówiłam, jest też impregnacja drewna, na przykład olejem lnianym. Zdecydowanie tak. A jak przechowywać większą kolekcję plagów i tuneli, aby jak najmniej narażać się na niszczenie? No jeżeli macie dużo miejsca w jakiejś szafce, regale, można sobie, szufladce, można sobie zorganizować takie ładne przegródki. Te są to jest aksamit, tak? Jak to się nazywa ten materiał? Wiesz co, jestem kobietą, ale trochę za bardzo się nie znam. Coś mięciutkiego, jak kaczuszka. Podobnego do pluszu. Dokładnie. I w ten sposób można sobie przechowywać. Jest szafka oszklona, nieoszklona, można czymś to przykryć. Mniejsze, większe przegródki. O, proszę bardzo, tutaj jest dużo mniejszych, żeby się tylko nie wysypało. Można je podpisać? Dokładnie, także wszystko można sobie zorganizować albo w takich, albo mieć po parze w małych pudełeczkach. To już wasza fantazja wam podpowie. Na pewno to, co jest szklane, kamienne, dobrze byłoby właśnie w czymś miękkim po prostu trzymać. Następne pytanie. Czy uda się usunąć słoneczko tak, aby został tunel? Na przykład wyciąć chociażby u Ciebie w salonie, pyta się Miko. Tak, no jest to jakieś rozwiązanie, można wyciąć, z tym, że to już jest zabieg no w pewnym sensie utrudniający późniejsze ściąganie się tunelu. No zostaje wtedy jedynie powiedzmy rekonstrukcja płatka, bo była już większa ingerencja tak zwana no, chirurgiczna powiedzmy w to. A prosta sprawa, aby uniknąć słoneczek należy prawidłowo rozpychać uszy. Po prostu. Cierpliwość, dużo cierpliwości. Tak, rozciąganie uszu uczy olbrzymiej cierpliwości i pokory. Dokładnie. Bo tak, pyta się, co uważacie o rozpychaczach kupionych w paczce 18 sztuk w rozmiarach od 1,6 do 10 na AliExpress?
Jeśli chodzi o AliExpress, no nie oszukujmy się, niekoniecznie możemy dostać to, co nas interesuje, prawda? Dodatkowo materiał może być wątpliwej jakości i my zdecydowanie polecamy jednak sprawdzone sklepy, które są ogólnie dostępne. A trochę tych sklepów jest. Paulina Dondalska. Pytanie pierwsze. Do jakiego rozmiaru zmniejszy się dziurka po wyjęciu tunelu 15 mm? Do naprawdę nie wiemy jakiej wielkości. To jest wszystko kwestia indywidualna organizmu. Każdy organizm zasadniczo funkcjonuje praktycznie tak samo, ale ma swój własny też jednak system. Niekoniecznie musi się ściągnąć do klasycznej tak zwanej dziurki po pierwszym przekłuciu. Może stanąć na 4 mm, nic więcej się z tym już nie zrobi, poza późniejszym ewentualnym właśnie zaszyciem uszu. A czasem może być tak, że... Niestety ucho nie będzie chciało się wzrosnąć w ogóle. I tutaj wpływ może mieć na to na przykład nieodpowiednie rozpychanie, czyli za szybko, tak zwane 14 mm w 3 dni, albo i różne inne przypadki. No niestety ludzie tak Dyszka potrafią w robić. 8 godzin. Też. No i drugie pytanie Pauliny, czy da się pozbyć słoneczka? No przed chwilą już o tym powiedzieliśmy. Prawidłowe rozciąganie uszu, Dużo masaży przy dużo okazji. masaży, masowanie chociażby ucha w ciepłej kąpieli, masowanie z maścią nagietkową, nawilżanie przed włożeniem ucha, rozpychacza. No wszystko ma na to wpływ, także pamiętajcie, powtarzamy jeszcze raz, cierpliwość, pokora i szacunek dla własnego organizmu. Drozdel pyta się, czy po rekonstrukcji płatka ucha można znowu rozciągać kanał po wykonaniu kolczyka, czy rekonstrukcji podlega tunel w chrząstce? Owszem, po rekonstrukcji płatka ucha można znowu przekłuć ucho, można znowu rozciągać. Znam osoby, które miały 3 razy zaszywane uszy, czyli 3 razy rozciągały. Natomiast nie widziałem szczerze rekonstrukcji wyciętej chrząstki czy rozciąganej chrząstki. Wydaje mi się to trudne do wykonania, bo to może spowodować na pewno zmianę kształtu całego ucha. Kolejna osoba, nawet 2 w sumie, Pusia i Kinzer. Wiem, że mam krzywo zrobioną dziurkę. Niestety mama zdecydowała się na pistolet, gdy byłam mała. Czy będzie utrudnione rozpychanie uszu? Diano? No niestety w tym wypadku może być problem, jeśli chodzi o samo rozpychanie. Raz, tak jak już mówiliśmy, dlaczego lepszym rozwiązaniem jest przekuwanie igłą aniżeli pistoletem. No niestety tkanki mogą być problematyczniejsze przy rozciąganiu. No i dodatkowo ten tunel też może być krzywy. Jest też sytuacja taka, że może on się nieznacznie wyrównać, prawda? Jeśli Może będziemy o to nieznacznie. dbać. Ale tu już nie mamy na to tak naprawdę my wpływu. Jest jeszcze kwestia taka, że właśnie przy tym nieszczęsnym zrobieniu, powiedzmy, otworu w uchu poprzez użycie pistoletu, na pewno powstaje większy wzrost w samym kanale niż po przekuciu igłą. Wzrost jest twardą, zwłókniałą tkanką, która potrzebuje więcej czasu na regenerację, trochę trudniej, ciężej się goi, no i zdecydowanie na pewno nie tak bardzo plastycznie, szybko się rozciąga jak płatek ucha przekłuty, powiedzmy, właśnie igłą. No ja właśnie miałam taki problem, w sumie nadal mam. Przy moich 8 mm niestety mam problem, żeby rozepchać ucho bardziej, z racji tego, że kiedyś miałam uszy przekłute pistoletem. Ach ty. To nie ja, to mama. Ach mama. Tak. Tymson zadał pytanie następujące. Witam. Chciałbym zapytać, czy wiecie może, czy z tunelami można się dostać do wojska, gdyż mam 6 mm, chcę rozepchać do 8 mm i doszły mnie słuchy, że mogą mnie nie wziąć. Ewentualnie, czy doradzacie coś, jeżeli musiałbym się pozbyć dziur? Czy jest szansa, że wzrosną, czy tylko operacyjnie? Z góry dziękuję. Odnośnie wzrastania już mówiliśmy, prawda? Natomiast sama kwestia wojska, no niestety tu jest duże prawdopodobieństwo, że możesz zostać niewzięty. Jednak to są już służby mundurowe, no i w tym wypadku trzeba wyglądać jednak mimo wszystko. Dużo ludzi też ma problemy chociażby z samymi tatuażami, prawda? Owszem. Też. Znaczy ja powiem tak, na front może by Cię wzięli, ale do reprezentacyjnej kampanii na pewno nie.
Znaczy nie, no bez żartów. Trzeba po prostu się zapytać, no nie wiem, no na komisji wojskowej, czy to będzie duży problem, czy nie. Ewentualnie znajomego wojskowego jakiegoś, prawda? Dokładnie. No jeżeli masz taką możliwość, wypytaj się wcześniej, czy doradzamy coś, jeżeli musiałby się pozbyć dziur. No to jeżeli musisz się pozbyć, no to najlepiej Wyciągnąć zacząć jak tunel. najszybciej, znaczy zaprzestać jak najszybciej noszenia tuneli i zobaczyć, ile to się ściągnie. No myślę, że jak się ściągnie z 6 czy 8 mm do tam jakiejś, nie wiem, 2-3 mm dziurki, to i tak ucho będzie troszeczkę pomarszczone przy takiej wielkości, więc chyba nie będzie to dużą przeszkodą już wtedy, jak będziesz stał na warcie. Nie wiem, no wydaje mi się, że nie. Nie wiem, w wojsku nie byłem. Yeah. What is it good for? Absolutely nothing. Kolejne pytanie zadał nam Pikachu. Jak poradzić sobie z sytuacją, gdy tunel, rozpychacz, na którym nawinięta jest taśma PTFE, jakby chłonie całą wilgoć, jak i lubrykant, przez co robi się sucha, nieco napęczniała i dosłownie utyka w uchu, uniemożliwiając wyjęcie ozdoby. Czy Tobie się, Diano, zdarzyła taka sytuacja? No ja akurat takiej sytuacji nie miałam, z tym, że tak jak już Ci mówiłam kiedyś, nie rozpychałam uszu taśmą. To ja powiem tak, mnie się zdarzyła taka sytuacja, bo ja rozciągałem uszy przez nawijanie taśmy na rozkręcany tunel i w momencie, gdy zauważyłem właśnie, że to mi się jakoś w uchu o dziwo twardo zatrzymało, nie chciało wyjść, musiałem sobie nawilżyć pod rantem tunelu z jednej i z drugiej strony właśnie jakimś poślizgiem. A później, jak nawijałem taśmę, miałem przygotowane 2 tunele. Na jednym był rozmiar, który do tej pory miałem, na drugi dowijałem tyle, ile chciałem uzyskać więcej. W uchu miałem tunel z aktualnym rozmiarem, a ten nawinięty z większą ilością taśmy smarowałem poślizgiem, dopóki nie przestał chłonąć tego poślizgu. I wtedy nie było już problemu, ale tak czy inaczej zawsze przed wyjęciem nawilżałem sobie z obu stron ucho. Czy to właśnie jakiś żelowy poślizg, czy oliwka dla dzieci. Wtedy używałem dokładnie kropelek witaminy A plus E. Ostatnie chyba pytanko. Tak, Maja Chojnacka zadała nam pytanie następujące. Ja mam pytanie odnośnie tuneli i sauny. W saunie suchej temperatura dochodzi do 70 stopni Celsjusza, a w saunie parowej do 90. Jakie materiały byłyby najlepsze do noszenia na saunie, ewentualnie czy po prostu trzeba zrezygnować z takiej przyjemności albo wyjmować ozdoby na czas użytkowania? Pozdrawiam. Jak się do tego odniesiesz? Jeśli chodzi o saunę, no to jednak najlepszym rozwiązaniem będzie wyciągnięcie tuneli, zwłaszcza jeśli nosisz takie, które są ze stali bądź z tytanu, ewentualnie z mosiądzu. Niestety te materiały bardzo mocno się nagrzewają, prawda? Nagrzeją się na pewno. I niestety mogą stanowić problem. Kamienie również potrafią się dość mocno nagrzać. Kamienie, no zdecydowanie w saunie to jest, nie wiem na czym polega sauna sucha. Wiem, że kojarzę saunę, w której się czymś tam wodą się polewało kamienie, więc no kamienie są nagrzane, woda paruje i no kamyczki w uszach też się nagrzeją. Ja bym po prostu wyciągać, prawda? wyjmował, tak. Poza tym na pewno taka wysoka temperatura może zadziałać korzystniej, bo poprawia to krążenie. Można sobie w tej saunie bez tuneli uszy pomasować, a później zobaczymy, czy wejdą z powrotem. Nie, no myślę, że najlepszym rozwiązaniem będzie po prostu wyjęcie i można właśnie spróbować sobie pomasować te uszy w saunie. To też pomoże, gdybyśmy chcieli później może mieć większy rozmiar. Na koniec chcieliśmy bardzo podziękować Kindze Axe. Strasznie nam się spodobało, jak odpowiadałaś na niektóre pytania zamieszczone pod naszym zwiastunem na YouTubie. Bardzo się cieszymy, że coraz więcej ludzi zaczyna zgłębiać temat piercingu i naprawdę potrafi pomóc innym. Dlatego, Kingo, mamy dla Ciebie niespodziankę.
odezwij się do nas, skontaktuj się do nas albo przez nasz fanpage na Facebooku, albo napisz po prostu maila do nas i wtedy co nastąpi? Wtedy dowiesz się, jaką masz niespodziankę. Surprise. Dokładnie. Jeśli podobają Wam się nasze filmiki, no to pamiętajcie, lajkujcie je, subskrybujcie i udostępniajcie, jeśli tylko możecie. Dziękujemy, że wzięliście udział razem z nami w tym odcinku, bo to w sumie dzięki Wam Wy stworzyliście właściwie nawet ten odcinek. Także jeszcze raz bardzo Wam dziękujemy i do zobaczenia w następnym. Cześć!